Duh, enak banget ya tidur. Enak banget ya, habis bangun tidur. Oh iya, karung garam gue. Gue liat dulu di sana. Garam mulu. Ih, cemburu lo. Audisi aja, Emang kepilih kagak. Dimanja, Ayo masuk. lagi pengen dimanja. Lu sana duluan, Dap. Lu ah, Lu sana duluan. gue nih. Iya. Ya udah iya. Sono. Nggak berani gue. Wah, sono nih cepet duluan. Siapa lu? Lu sama siapa? Ngapain lu ngagetin lu? Ayo pemilik rumah ini. Pemilik rumah ini ngapain tidur di bawah, Bang? Ada balik no. Rumah-rumah gue. Gue mau tidur di atas genteng. Gue mau tidur di atas kompor. Gimana gue? Emang abang ngapain di rumah ini? Gue pemilik rumah ini. Penjual garam. Iya benar. Biasanya seminggu sekali Mimin kesini untuk beli garam. Kang garam. Tumben hari ini nyuruh lu pada. Nggak sia-sia, nggak sia-sia. Sebenarnya aku mau beli garam di tempat lain, tapi menuju ke sini gitu ya. Kenapa intuisinya selalu ke sini? Tuh aku nggak ngerti juga deh. Lu pada mau beli garam kan? Iya. Tunggu ya. Hah? Ayah ambil dulu di belakang. Jangan lama-lama, nanti aku rindu. Jangan rindu. Rindu itu berat. Kamu tidak akan kuat. Ini berat nih baru nih, semua orang. Udah. Lu genit banget sih ya. Mengapa sih? Gue sikut kartu kuning. Wah, wah. Kenapa lu? Kenapa? Kenapa? Gak ada apa-apa. Tuh, Cak. Nih, garamnya. Ayo tunggu ya. Pas. Iya, iya. Pas. Ya udah deh, kita pamit dulu ya. Aku pergi dulu. Bau pesing. Sama dong sama lu. Tunggu, tunggu, tunggu. Pada mau ngopi kagak? Kok kalau ngopi-ngopi, aku juga mau kok ngopi. Itu diajak buru-buru aja tuh sama Didi pada. Padahal aku pengen stay di sini loh. Ome! Genit banget sih. Cemburu aja lo. Ah. Iya. Bukan sama dia. Dikit. Udah kita pergi ah. Ayo. Ayo. Ah, lain diri ah. Gua mah enggak mau ngopi sama nyemil. Kita kan sati, ya enggak? Hati pale lu. Heeh. Bentar ya. Ayo ambilin dulu makanan sama minumannya. Iya. Kopinya ya. Jangan Oke. lama-lama ya, Beb. Iya. Pulang sono, nah. Oh, pulang sore ya. Pulang sore. Ngopi-ngopi lo. Bang Mora mana ya? Semoga aja bawa garamnya bener. Iya nih, jam segini kok belum nyampe-nyampe. Nah, aja, bentar lagi juga nyampe. Iya, cuma kan ini udah sore, takutnya dia kenapa-napa. Namanya orang khawatir mah wajar. Abang pikirannya negatif aja. Main negatif sih, orang khawatir doang, masa negatif? Jangan khawatiran jadi orang. Iya kagak deh ah. Lah aja bawaannya. Oh, mulai ngajak berantem. Siapa yang ngajakin berantem sih? Jongkok, Ngapain jongkok? jongkok gak lu? Ayah pernah mikir jelek apaan, ah? Kagak, kagak. Kagak bisa disebutin atu-atu banyak. Sebutin atu-atu. Iya, kagak ada pikiran jelek, cuma nasib gua yang jelek. Dapat bini kayak situ. Ya, papa dijewek. Anak semua aja. Udah masuk. Masuk, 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 masuk. Awas lu ya. Awas, awas mulu mau lewat lu. Nasib, nasib. Ah, elah. Capek nih. Oh. Capek, Capek. lapar. Lapar dong. Ada gak nyaman apa nih? Lu tenang aja berdua. Mana apa itu tenang? Nih. Gue ngambil dari sono cemilan singkong. Wih. Mau kan lu? Tadi ditawarin kagak mau lo. Malu. Masa sih? Tapi kalau diperhatiin, persahabatan kita bertiga nih kayak kepompong ya. Berubah ulang menjadi kupu kusul. Mulut lu bau petir. Tapi gue senang banget nih punya sahabat kayak kalian berdua. Walaupun gue nggak punya orang tua, gue hidup sendiri, kagak ada yang ngurusin, kagak ada yang ngajarin. Ya ampun, Mon. Gue sedih banget sama cerita lo, Mon. Terharu banget gue. Sabar, Mar. Sabar, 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 Mar. Sabar, Mar. Gue tuh terharu banget, Mor. Jangan nyekik gini juga kali. Umi. Mau kemana? Eh, tolongin dong. Eh, lepasin nggak? Lepasin, lepasin, lepasin nggak? Ngapain lo? Dapat. Dari mana? Gak nyampe. Kan deket. Gak bisa. Dijauh-jauhin. Ambil. Ambil. Serem ah. Hei, ambil. Ambil. Jangan. Tolongin. Tolongin, Bapak. Udah. Ah, celeng. Aduh. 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 Apes banget sih hari ini. Tadi dikejar celeng. Orang gila. Tadi kejar apa lagi nih? Aduh. Si Dapa mau Umi kemana ya? Mata gue sepet banget nih. Kayak gue pengen istirahat dulu dah. Ah, taruh sono aja. Aman sekarang. Tinggal nungguin Dapa doang nih sama Umi. Ah, gue sembari tiduran aja. Ah, di sini enak kali ya. Salah aja bawaannya. Punya bini kayak gitu dibilang nyesel mah kagak, cuma nyesek, Tati. Ngomong apaan lu? Kagak ngomong apa-apaan. Nyesek bengek lo, ha? Apaan sih ngajakin berantem mulu? Yang ngajak berantem duluan siapa? Iya, Kalau gue nggak inget anak, gue tinggalin lu. gua tinggalin aja emang gua kesiangan. Duh, enak banget ya tidur. Enak banget ya, habis bangun tidur. Oh iya, karung garam gue. Gue liat dulu ah di sana. Mama, mama, mama. Aman nih kayaknya nih ya. Aman. Hah? Kok kosong? Kok kosong sih? Ya ampun. Ah. Jangan-jangan dicuri lagi. Ya ampun. Bener. Kagak ada. Aduh, gue bisa dimarahin sama babe nih. Kemana lagi nih garam? Aduh, masih ada yang nyuri nih. Bunyi apaan tuh? Bunyi apaan tuh? Hah? Siapa lo? Hah? Siapa lo? Ah, buaya! Ngapain lo di situ? Hah? Buaya! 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 Ayo, cepetan apa sih? Iya sabar dong ah. Buaya! Aduh. Aduh, aduh. Aduh. Mana buaya ganas banget lagi tuh. Aduh. Aduh. Gimana gue ngumpet ya? Ah, pas baju gue hijau, daun hijau, gue ngumpetnya di situ, pasti gak ketahuan. Wow, oh. Dia ngedeket, dia ngedeket, ngedeket dia, dia ngedeket, ah, gue takut, ah. Gue balik badan aja. Hah? Lewat doang kan lo, nggak misi lo, nggak sopan lo. Aduh. Hah, cabut, ah. Aduh, apes banget sih. Tadi dikejar sama orang gila, terus ketemu buaya. Aduh, ntar ketemu sama siapa lagi nih, ya? Sembarangan lo, ikan asin beku. Mora. Dapa. Mora. Umi. Lo dari mana aja sih lo hilang-hilangan mulu? Gua kasih kalung ntar lo. Tadi ketemu buaya di sungai. Buaya.